Buenas tardes. Bienvenido. A ver, al primer vídeo con cámara no. O sea, he hecho más, pero no está en este canal. Así que será el primero. Dentro vídeo. Nada, broma. Vamos a hacer un vídeo, ¿vale? Vamos a hacer un vídeo que está guapo. Está guapo. Porque, a ver, lo he mirado, o sea, lo he visto en un vídeo. Lo he visto en un vídeo de YouTube y digo, oye, ¿por qué no lo hago yo? Diré, ¿por qué estoy mirando allí? Pues porque está el OBS aquí. Y entonces, pues me tengo que ir mirando las cosas. Porque yo no tengo el de Stream Deck este, ¿vale? O sea, yo el Stream Deck este no lo tengo porque vale 200 euros, ¿entiendes? Vale. Bueno, a ver, básicamente voy a explicar un poco, ¿vale? Yo estoy subiendo ahora mismo Nier Automata sin cámara porque me parece como más chill. Y yo empecé a hacer vídeos de Pokémon, o sea, Pokémon X Random Lock. La cosa, no he tenido mucho tiempo y tampoco he tenido muchas ganas. Entonces digo, mira, he hecho 4 vídeos, voy a ponerlo en privado, los tenía con cámara y eso. Entonces, bueno, en el futuro pues hago otra serie o empiezo la misma, pero ya cuando tenga más ganas y más tiempo, ¿no? Entonces, vamos a hacer una cosa en este vídeo, un poco diferente, que va a ser adivinar los lloros, bueno, los sonidos de los Pokémon, ¿no? Vamos a llamarlo así. Se lo vi a un chaval, ¿vale? A un chaval, y digo, oye, ¿por qué no lo hago yo? ¿Por qué no? Claro. Me estoy dando cuenta que se ve en la barra de arriba, ¿vale? Que, bueno, pues tengo bastantes cosas, ¿no? En verdad tampoco se ve nada. Nada, de la universidad, no sé qué, el chat GPT, cuánto duran los juegos, que por cierto está muy guapo esto. O sea, esto está bastante guapo porque dices tú, oye, ¿cuánto dura el Pokémon aquí, por ejemplo? O el Nier Automata. Pum, lo pones y te pone, hostia, pues mira, la historia principal 31 y medio. 31 con 30 minutos, no sé qué. Al 100%, 200 horas. La madre que me parió tú. 200 horas, tío, hombre. Bueno, como veis, ¿vale? Esto va por generaciones. No está la novena, pero supongo que la estarán haciendo, no sé. O simplemente ha cerrado esta página y dice, mira, la mierda. La idea, pues hacer todas. Vamos a hacer una de cada una. Son creo que 10. 10, o sea, adivinar 10 preguntas o 10 Pokémon. Así que serán pues 80. Vamos a ver cuánto dura y si no, pues bueno, hacemos dos partes, ¿no? En plan, podemos hacer de la primera a la cuarta y en el segundo vídeo de la quinta a la octava. Y voy a decir, en el segundo vídeo si os gusta, no, o sea, no lo va a ver nadie, pero yo lo hago para mí, ¿no? Para que se quede, ¿no? En la historia de YouTube. Bueno, primera generación. A ver. Por cierto, tengo una gorra de Mew. Esto no es casualidad. Bueno, a ver, es casualidad. O sea, es casualidad lo que voy a decir. Tengo una gorra de Mew y sale un Mew aquí, ¿vale? Este Mew, ¿vale? Espérate, a ver si lo pincho. Aquí. Este Mew lo he puesto. O sea, lo tenía puesto aquí, en el icono este de. Bueno, el icono, en la escena de solo cámara. Es casualidad, ¿vale? O sea, ha sido casualidad, totalmente. Pero bueno, está guapo mío. Bueno, vamos a empezar, coño, vamos a empezar ya. A ver, primero. Vale, esto es un Gasly, vamos, pero que lo sabe Dios. O sea, es que no tiene más. Esto es Magnemite, ¿no? Yo creo que sí. Yo creo que sí. Hostia, este es complicado, ¿eh? Estoy entre Cadabra, Ninetales y Jolteon. A ver, ¿qué dice? ¿Qué dice? Dice Ninetales, vamos a ver. No. Hostia, es que es complicado. Los de la primera generación son complicados, ¿eh? A lo mejor pillo, ¿eh? Hostia. Aquí no vamos a equivocar, ¿eh? Tiene como una especie de psíquico, ¿no? Al final. Como un sonido extraño. Voy a decir cadabra. Voy a decir cadabra. Hostia. Es que es lamentable esto, tú. Uf. A ver, Jordan puede ser. Gyarados puede ser. Growlite no creo.
Y Charizard tampoco, ¿no? Voy a decir Gyarados. Vale. Esto es Mewtwo. Esto es Doduo, ¿no? Yo creo que sí es Doduo. Hostia. Es que, tío, son todos iguales. No me jodas. Pinsir, ¿no? Pues es que no lo sé. Puede ser Chansey, pero es que Chansey tiene una voz como más dulce, ¿no? Mira, voy a decir Pinsir. Me he equivocado en todo de ahora, ¿eh? Hostia. Uf. Ese sonido al final como... pff. A ver, lo único que me pega es Jinx. La verdad. Voy a decir Jinx. O sea, no sé. Hostia puta, tú. Es que, ¿qué es esto? Voy a decir Pinsir. Me he equivocado en un 100%. A lo mejor ni de Queen, ¿eh? Me estoy poniendo nervioso, ¿eh? Creo que no voy a acertar 5, ¿eh? Joder, tío, vaya puta mierda. Los ejemplares que no tengo en mi vida, vamos. Grave. 4. Es que, de verdad, es lamentable esto. Era Pidgeot. Hostia, justo el que no decía, ¿eh? Jolteon. Hostia, en verdad diferencia. Aquí era Chansey. La verdad que parecía Chansey. Pero es que... O sea, son iguales. Y aquí Bullpix. Vale. O sea, por el fuego al final, ¿no? Vale, ok. Si es que esto es una mierda. Son iguales, tío. Son iguales. A mí no me está jodiendo, ¿eh? Segunda generación. Espero que mejore esto, ¿eh? La madre que me parió, ¿eh? ¿Qué es esto? A ver, es mujer. O sea, es Corsola, ¿no? Corsola, Girafari o Blissey. Son... Corsola. ¿Pero qué es esto? ¿Qué es esto? Le di un sonido de piano. Este cabrón. Es que son horrorosos, tío. Como sea Ho-Ho, me gallo, ¿eh? Dice, es Mythical. No, dice, o sea, tal cual. Togetti. Hostia, tú. Anfaros, dice eso, ¿no? Sí, sí, tal cual, lo dice. Vale, es Anflora, ¿no? A ver, me pega que sea Crobat, ¿no? Hostia. Lady va. Vale, esto es Lugia. Hostia. Pues Entei, ¿no? O Skarmory. Entei, dice Entei. 7 de 10. Vale, vamos mejorando, va. Esto era Jumpluff. Bayleaf. Vale. Esto era Mantine. Vale. Vale. O sea, a ver, bueno. Vale. Vamos a decir que vale. Está bien. Hemos mejorado. Espero que en las siguientes generaciones sean más fáciles, ¿eh? Es que... de verdad, es lamentable las dos primeras, ¿eh? No, y esta también. A ver, tiene que ser un bicho de mierda. O sea, es un Gulpin, ¿no? Es un bicho de mierda, pero son todo mierda aquí.
La verdad que me pegas este también, ¿eh? Es Rumish. Nada, voy a decir Gulpin. Me la pela. Vale, si esto no es Wailord, me corto un brazo aquí mismo. Hostia. Lily, ¿no? Tiene sonido fantasma. Tiene sonido fantasma, tío. Electric. Es como sonido. Es sonido de Pokémon formado. Sí, ya en su madurez. Pero de buena gente. De buena gente. O sea, no puede ser el Sarpido, tiene que ser Armaldo. Vale. Beautifly, ¿no? Bueno, como se recobaza me rayo, Voy a decir que Cleon, Vale. Esto es Kyogre, vamos. Balto y me la pela. 4 de 10. ¿Qué dices? No me jodas. Este a mí no me joda. Era de Illumis. Vaya puta mierda Pokémon si no lo conozco, tío. Era Blaziken. ¿Y aquí esto qué hace? A ver. Son confundibles, Bueno, lamentable, te lo juro, lamentable el vídeo. No sé si estoy muy abajo y estoy así. No sé, tío, no sé, da igual. Cuarta generación, es mi preferida, o sea. Me lo sé, coño. Azelf. Vale, escúchame. Vamos a escucharlo otra vez. Tiene sonido electrónico al final. Es como. Tiene que ser manezón. No me jodas. Vale, es Mesprit, ¿no? No le voy a dar más vuelta, es Mesprit. Vale, me lo sé. ¿Quién es? Hostia, no me lo sé. A ver. Ambipor no es. Chinkling puede ser. Gurmadan no me joda, vamos. Drifling, puede ser Drifling, ¿no? Pero tiene como voz de niño, ¿no? Hostia. Eh, eh, Se escucha como una campana al final. Se escucha una campana, tiene que ser este tío. Vale, Roserade. ¿De Driflu? Esto es el Turtwig. Bueno, si esto no es Palkia. Sí, si esto no es Palkia, yo me rayo. Hostia. Creo que es Riolu, ¿eh? O Piplup. ¿Piplup? Piplup. Puede ser, ¿eh? Voy a decir Riolu. Hostia, me he equivocado en una antes. He puesto Mesprit y no era Mesprit, porque ahora sí es Mesprit. Hostia, qué... No me jodas, pero si son iguales. Esto no me jodas, esto es el grito de Pokémon legendario, Me están jodiendo. O sea... ok, vale. O sea, que esto no era hermano. Hostia, la verdad que... Es que ese me ha rayado, la verdad. Que este tampoco era Mesprit. Hostia, es que me están jodiendo. Vale, el Chinkling este, vale. Vale, Drifloon, vale. Riolu, bien, vale. Hemos remontado al final, si no, nos vemos a la mierda.
No, voy a hacer todo, ¿eh? O sea, iba a decir, hago 2 vídeos, no sé qué. Pues si es que llevo 15 minutos, cabrón. Voy a hacer todo. De todas formas, puedo hacer más. En plan, otro día, por ejemplo, lo hacemos generación aleatoria, lo que sea. En plan, ponemos el móvil, oye, dime un número de 1 a 8, no sé qué. Y que nos salga. La que nos sale, pues lo hacemos. Y como obviamente esto va a ser diferente, entiendo yo. Si no, no va a salir lo mismo Pokémon todo el rato, ¿no? Pues se la gracia, ¿no? Un poquito. Quinta generación. La verdad, quinta generación, estoy bastante perdido, ¿eh? Bastante perdido. Me lo pasé hace poco. Ah, lo jugué obviamente en su época, pero no me lo pasé de pequeño. Entonces, lo jugué ahora. Así que lo tengo más o menos refrescado, no es reciente, ¿no? Pero... A ver. A ver. Esto es Herdier, ¿no? O sea, es como un ladrillo un poco cerrado, ¿no? Como... wow. Tiene que ser Herdier. No me jodas. Vale, esto es Reniglu. A ver, puede ser la Larvesta o el Drugigón este, que la verdad, un Pokémon Dragón olvidado totalmente, ¿eh? O sea, yo por lo menos no lo tengo en cuenta para nada. O sea, voy a decir que este. No me suena a Larvesta, tío. Larvesta es como... Tiene que ser un poquito más fino, ¿no? No sé. Bueno, Hydreigon. Hostia. Oh. Hitmon, ¿no? Ok. Esto es un pájaro. O sea, suena la aleta. Suena... No, la aleta no, la ala. Mira, mira, mira cómo estampa contra la pared. Se escucha que está ahí como dándole con la aleta. Con la aleta. ¿Por qué digo aleta? Alas. Wobot. Vale. Puede ser cualquiera, ¿vale? Pero... Timpole. Miro para allá porque tengo un caldeo aquí en el de póster. No sé si puedo enseñar. Pues que esto que no es portátil, ¿eh? O sea, va a ser complicado. Mira, a ver si se ve. Ahí estamos, ahí está. Aro. Vale. He dicho esto. Que el dedo me la pela. El ciervo. Ciervo. Dios, qué sonido es el final. Al final como que se muere una niña. Niña pequeña, tú, un bebé. Oye, eso qué cojones, ¿eh? Lampen, ¿no? Vale. Era el perro, perfecto. Era la arbesta. Hostia, vale. Vale. Era el tío este. Hostia, el tiempo. Ah, era el timpole este. ¿Y el que el que hace? No sé, no sé. Vale. Y era este. Este da un mal rollo que flipa, vamos. Pero bueno. Vale. Sexta generación. Estamos ya quemando, ¿eh? Pero esta es la primera ronda, ¿eh? Va a haber más. Ya te lo digo. Bueno, no me sé la mayoría, pero bueno. Está guapo, coño. Vale. El Scatterbug. Scatterbug. Hostia. Doublade. Uf. Uf. Suena como que se cae algo al suelo, ¿no? Como que... Como que se le ha quedado un boli. Estaba haciendo la tarea y se le ha quedado un boli, ¿no? Tiene que ser este que no tiene brazos, ¿no? Bueno, no tiene brazos ninguno. Hostia. El Pucabú este. El Pucabú. Pucabú Rapper H.
ver, Volcanio no puede hacer esto. O sea, Volcanio tiene que ser mucho más agresivo, ¿no? Yo creo que este. Yo creo que el Skrelv este. Te lo juro, no he visto este Pokémon en mi vida. O sea, sé cuál es. O sea, creo que el veneno este, ¿no? El dragón veneno. Que no me acuerdo cómo se llama. Pero la pre-evolución, mi vida, mi vida lo he visto. Hostia puta. Esto es Tremenán, para meter miedo, ¿no? El Espegua este. Hostia. El. Hostia. Yo creo que el Kudra, ¿no? Hostia. ¿El Frogadier? Vale, Florge 100%. Y el Fletching. 10 de 10, qué bueno soy, hijo de puta. Soy buenísimo, cabrón. A ver, es que ya en estas generaciones son más fáciles porque son más reconocibles un poco, ¿no? Es que las primeras, tío, son como un sonido ahí ya. Séptima generación. Se viene. Vale. Es que se nota. Es un perro rabioso. Hay como. Literal, Lycanroc. Hostia. A ver, Incineroar no creo, ¿no? A ver, es un rugido. Es un rugido, ¿eh? Pero me parece demasiado para Incineroar, ¿no? Pero un castillo de arena hace eso. Se escucha también como arenilla, ¿no? No, de fondo, mira, escucha. Sí, ¿no? De fondo un poco. Hostia, yo voy a decir el Palosan, ¿eh? No me suena incinerador a mí, ¿eh? El Morelur. O sea, Morelur. Vale, el Donantran no es. El Wisiwasi puede ser, solo. Porque está solo, ¿eh? No el Wisiwasi banca. ¿Banca? ¿Banca en Chuck? A ver, el Marení este puede también ser. Voy a decir el Marení. No creo que tenga tanta voz este tío. El Wisiwasi tiene que tener una voz más triste. Porque está solo. Hay que recordarlo. Como yo. Hostia. Vale, el Crowballer te pega un puñetazo, mira. Pum, pum, ¿sabes? Plan. Y de izquierda a derecha. 100%. Vale, es con Moen. Hostia. Se ha tirado un peo, cabrón. Hombre, si este no es el Beware este. Oricorio. Hostia, el Turtonator. El Turtonator. ¿Cómo se llama Turtonator, cabrón? Pero ese nombre. Hostia. Vale, es un pájaro, el Trumber este, ¿no? 7 de 10. Hostia, que sí en Incineroar, ¿eh? A ver, es que a mí no me suena de jugar en Incineroar y escuchar eso, la verdad. O sea, vale. Vale, pero... O sea, un rugido, sí. Pero tenía algo ahí como... Tenía algo de arena. Vale, pues sí era Eusio así solo. Y no era Oricorio, ¿qué dices? A ver. He escuchado solo. Yo, la verdad, escucho esto y digo Oricorio. Parece un pajarillo, ¿no? Porque es que encima... No, es que la evolución del oso este... Mira el sonido que hace. O sea, no me jodas. No puede ser así. Pero bueno, vale. Vale. El último, ¿eh? Generación 8. La última. Generación buena. Bueno, a ver, a mí me gusta. Sí, es cierto que es súper fácil. La verdad, pero a mí me gusta. Bueno, un poquito el rollo original, ¿no? Aquí ya después metieron el Pokémon Leyenda, Pokémon Mundo Abierto, que se fue un poco todo a mierda. Nada, a mí me gustan todos los juegos de Pokémon. Sí es cierto que este
Mantiene la esencia clásica, pero un poco muy fácil. Las rutas son cortísimas y pues lo que hay. Yo creo que tiene que ser este. Tiene como muchos tentáculos, ¿no? O sea, tiene mucho sonido. Tiene que ser este. Duraludon, ¿no? Frosmo, ¿no? Se está riendo, se está riendo Tajun, ¿no? Hatterin. Complicado este, ¿eh? Estoy entre el Blimpuf este y el Cramorant. Pero el Cramorant yo creo debería ser más tocho. Tiene que ser este. Sonido de pájaro, ¿eh? Pero también puede ser de avioneta, ¿eh? Una avioneta, ¿eh? Un bombardero tipo. Es un pájaro. Es un pájaro, no me jodas. Pues el Draco Fall este, ¿no? Está ladrando, es un perro, no me jodas. Hostia. A ver, me pega mucho. Es que me pega mucho esto, ¿eh? O sea, me pega mucho este, ¿eh? Le podría dar un poco de zoom, la verdad, para el vídeo, ¿eh? Y, hostia, me pega flipa. Mira la boca y... Escucha, míralo, ¿eh? Mira la boca y el sonido. Es 100%. 6 de 10. Lamentable. ¿En serio, tío? A ver, es parecido, ¿eh? Es parecido, ¿eh? No nos rayamos aquí. Bueno, también es parecido, ¿eh? Vale, tío. Vale, tío. Como siempre remontamos al final. Así que bueno, pues ya estaría, ¿no? Pues nada, este es el vídeo, la verdad. O sea, este es el vídeo. ¿Te ha gustado? Está guapo, ¿no? A ver. Vamos a hacer más parte y eso, la verdad, ha sido un poco lamentable. La única generación que he hecho un 10 ha sido en la sexta, creo. Pero hemos hecho un 10. Hay que recordarlo. Hemos empezado mal, pero hemos acabado bien. Eso es lo importante, coño. En la vida. Nos vemos en la próxima. Espero que haya gustado. Saludos.